Kapitan Enteng! Kunak man no kunam nga aglabaka, Mari Tuyang. Ket aglablabaak met, Mari. Apay ngarud nga addaka met ditoy tersena katilay istoryaem? Apay, dimo kayat a denggen ti tuloy diay istoriak kenka? Inaramidmo metten a nobela diay istoryaem a karubayo a nakitaray. Ket ania ngay koma? Tapno adda ganasna met, a. Istoryaem ngamin a dagusen a, leppasemon. Kayatko ngarud nga itutuloy. Tapno inaldawak nga umay ditoy tersenam. Saanmo a problemaen diay lalabaak, ta malmalpasen. Na, adda tinangdanam nga aglaba? Ay, adda ginatangko a washing machine-ko, Mare. Ay! Gimmatangka? Ket? Ket no idi pay la planok a gumatangak iti washing machine-ko. Inun-unaankan, Mare Kuanang. Adu ti kuartam a no kasta? Ay, siak pay ti kunam. Ay, diak met la makaurnongen iti igatangko iti washing machine-ko. Uray second hand la koma. Excuse me, Mare. Brand new diay ginatangko a washing machine-ko. Aya? Automatic pay, a! Na, nagmayaten? No agawidak, naibilagen dagiti lablabaak. Ania? Makikaarruba ken makimarites laengen ti aramidek. Di nagragsak, Mare. Ha! Awan payen ti panawenko a mapan makiinnistoria kadagiti kukumarek. Ay, nagadu met ngamin ti trabahok ditoy balay. Ay, kaasika met, Antay. Ket wen met, saanak pay a makainana. Inaldawko a makitkita ni Nana Tuyang a makiis-istoria idiay tersena ni Kagawad Kuanang. Ay, aya, ay, imbag man ta masango ni Mari Tuyang ti makiistoria. Mapanka met ngamin makiistoria, a. He? Nagadu ngarud a trabahok ditoy balay. Aglutoak manen, ta sumangpet ni uncle-mo inton madamdama. Sapay no awan masangpetanna a makan, ket nakaung-unged. Kapitan, adda man nadamagak. Ania dayta, Mare? Tangay limmabaska ditoy balay. Damagek no apay a saan a rumrummuar dita balayyo ni Mari Banang. Dina masango. Aya? Busy ngamin. No kasta, siak laengen ti mapan mangbisita kenkuana idiay balayyo. Ket wen, a, no adda la ketdi orasmo, Mare Tuyang. Ay na, kanayon nga adda orasko, Kapitan. Ta innakto man bisitaen inton bigat, ta aginnistoriakaminto man. Mari Banang! Maray! Nay, sika met gayam, Mari Tuyang. Wen, Maray, umayka man bisitaen. Wen, imbaga ni Enteng nga umayka kano. Isu a nagsaganaak iti meriendata. Aya? Ay, umunegak man ngarud, Maray, ta rugiantan ti agmerienda. Ay, panagluluton, Maray. Saanka aya nga agluto? Adda rice cooker-ko, Maray. Ay, nakagatangkan? Ket wen, isu nga uray makiinnistoriaak nga agmalmalem, mabalin latta. Ken adda pay washing machine-ko, a, a para labak. Ken adda payen rice cooker-ko. Ay, idi pay la a planok ti gumatang iti rice cooker. Ket apay a saanka a gumatang? Awan pay ngarud igatangko. Ay na, agpadakayo la ken ni Mari Kuanang. Ha? Planona met ti gumatang iti washing machine, ngem awan kano pay met igatangna. Ay, imbag kenka a, Mare. Nakagatangkan kadagita a gamitmo. Kayatna a sawen. Adu ti kuartak. Wen, Maray, adu! Immaykan sa met ditoy balay tapno umayka la agpaapal. Nadlawmo, Maray. Agawidka ngaruden. Na, pagmeriendaennak pay met, a. Papanawennakon a dagus. Naggapuam, Nana Tuyang? Dita balay ni Mari Banang. Napanka manen nakiistorya, ania? Wen a, napanak manen nakiinistorya kadagiti kukumarek dita laeng. Talaga a saanka a maibusan iti istorya? Ay, siempre a. Adu ti istorya. Saanak a maib-ibusan. Adda latta nakareserba para kadagiti amin a kukumarek ditoy entero a kabildatan. Kapitan, mabalin nga agawidakon? Ne, ania pay lat oras? Nasapa pay, ngem adu ngamin ti lalabaak. Isu a palubosannak man ta agawidakon. Ay, ita laeng a. Wen, Kapitan. Adu a talaga ti labaak. Ay, nakalutoka, Dungaw. Ay, kitkitaem a madama pay la a puypuyotak daytoy dalikan. Na, ay, apay ngay? Ay, no koma ngamin, ta igatangannak iti rice cooker a kas ken ni kumarek a Tuyang. Awan ngarud maigatang. Ni Mari Tuyang, ipalpalastogna a nakagatang iti rice cooker. Adu ngarud ti kuartana. Agurayka. Mangantanto laengen inton alas 2. Da, nagbayagen. Anusam a, ta rice cooker laeng, dimo pay magatang. Ha? Kuripot a kapitan. Ay na, nagsakiten ti siketko a naglaba. Dayta ket ta dika pay la gumatang iti washing machine mo. Mano laeng met. Ay, yur-urnongak ngarud, Mare. Mayat koma met ti biagmo a kas kaniak. Ay, wen ngarud a. Kitaem kaniak, Mare. Uray agmalmalemak a makimarites, awan pampanunotek a trabahoek. Ay, umaynak met disturbuen. Ay na, mapanko man ketdi istoriaen kadagiti kukumarek dita abagatan ti maipapan idiay kaarrubami a nabaket a nabalasang. Ay, unay met daytan, Mare. Ay, wen gayam, Mare. Karne ti baka ti sendami ken ni Badongko. Masapul pay la nga ibagam? Wen a, tapno ammom. Ay, gapu ta adda kuartam nga igatangmo, palastogannak met. Saan met unay, Mare? Mapanka man la iti papanamon. Ay, wen gayam. Naistoriak kadin kenka diay kaarrubami a nakitaray? Wen a, pati endingna, inistoriamon. Aya? Sige. Idiay ngarud laud ti mapanko pagistoriaan. Apay, awan sabali a maistoriam? Isu ngarud a mapanak idiay laud, ta bareng adda manen makitak a mabalinko a maistoria. Mapanam manen, Nana Tuyang? Dita laud, adda manen istoriaek kadagiti kukumarek. Ay sus, aglemmengkan, Nana. Na, apay nga aglemmengak? Adda nakamotorsiklo a lalaki a mangbirbirok kenka. Ania? Agsingirda kano. Ay sus, diay gayam due date-ko. Makaung-ungetda ngarud. Saanka kano met a mapmapan agbayad idiay opisinada. Ay, no agsublida, ibagam a dinak am-ammo. Imbag ta imbagam. Sige, aglemmengakon. Adda kano kabuteng ni Mari Tuyang? Na, ania koma ngay ti kabutengna? Dagiti agsingir a. Ay, nagadu met gayam ti utangna. Ngem kunam lan a sino nga agpalastog. Ay, dayta ti dimo tultuladen. Dimo ap-apalan daydiay a kumarem. Kunam la dayta a. Ta dinak kayat nga igatangan iti rice cooker. Ay na, madanonto dayta, Dungngo. Addanto latta. Ay, na. Enteng. Addan sa met bisitam. Bisita nga? Ambulansia daydiay. Ha? Ay, amangan no adda ibaga diay driver. Ay, innak kasarita. Apay a saanka a rumrummuar, Mare? Adda ngarud kabutengko. Asino? Ay, Mare, agawidakon. Ne, apay nga agapapuraka? Adda nakitam? Ay, kua, idiay sa met agsingir iti utangkon dayta. Ayanna? Dayta lugan a nakaparking dita balay da Kapitan. Ay, na, dika kadi madanagan. Ay na, isu dayta di agsingir kaniak. Ambulansia dayta, Mare. Ambulansia aya? Wen. Siguradoka? Unay ket a danagmon. Urayka la pumuspusiaw. Ha? Ni, ay, adda sumungad a motor. Ay, Maray, agawidakon. Ania? No damagendak, ibagam a saanak a taga ditoy, wen? Napanen. Mare, talaga nga adda mangbirbirok ken ni Mare Tuyang. Nakitam, Mare? Wen, immay ngarud idiay balay. Nakamotorda. Agsingirda a iti utangna. Ay, ket wen a. Agduduma kano gayam dagiti mangbirbirok kenkuana. Kayat a sawen dayta, adu a talaga ti utang ni kumareta. Kundi washing machine, ngem utang met la gayam. Ay, uray diay rice cooker-na, utang. Ay, kitam man la nga agpayso, ania. Pati uni ti motor, kabutengna. Ay, kaasi met ni Mare Tuyang. Ay, wen ngarud a. Kabutengna amin a lugan. Ipagarupna a singirenda. Chet, adda simmardeng a motor ditoy paradaan. Umasideg met ditoy ayanta diay lakay a driver. Kasla adda umay nadamagen a. Wen nga agpayso. Ania ngata ti damagenna? Sungbatam a. Sika ti mangsungbat. Mabalin ti agdamag? Ay, mabalin, tata. Am-ammoyo ni Antonia Kaburlisan? Ay, wen, ni Nana Tuyang daydiay. Sadino ti balayda? Ay, Chief, amangan no agsingir iti utang ni Nana Tuyang daytoy, a. Ay, idiay likud. Idiay likud ti basketball court. Ni, imbagam metten. Innak singiren ti utangna. Ha? Nabayagen a saan a nagbaybayad. Ay, sus. Mapannan singiren ni Nana Tuyang. Tapno agbayaden, nagadu dagiti umay agsingir kenkuana. Maray, no adda umay agsingir, ibagam a dinak nakitkita. Apay ngay ta dita metten likud ti tersenak ti nagnaam? Ilemlemmengak ngarud diay agsingir. Ay, isu daydiay diay lakay a nakamotor? Wen, Maray. Maikamano daytan ngay nga immay nagsingir? Diak ammo. Isu ngarud a diak rumrummuar dita balay. No apay met a nabirukanna ti balaymi. Dayta ket ti rigatna iti adu ti utangna. Wen ngarud, Maray. Ay, na, kasta unay a danagko no adda mangegko nga uni ti lugan. Ni, daytan tay pagnernerbiosam. Ay sus, ay na, ay na, Maray. Isu daytan. Ngem, ay, pumanaw san. Wen sa, agdiretson sa. Pagdiretsuanna ngay? Idiay barangay hall. Ania? Mapanen agreklamo ken ni Kapitan. Ay na, Maray, maibarangayak manen. Ania ngarud ngay? Ti utang, nasken a bayadan. Saan nga ilemmengan. Apay, pudno nga adda nangreklamo ken ni Kumare Katuyang idiay barangay? Ay, aduda. Inreklamoda a, ta saan met nga agbaybayad iti utangna. Ay, ket, dimo baybay-an diay kumaremi a. Ay, kaasi met. Apay nga umutang iti nagad-adu nga awan namnamaenna a pagbayadna? Ay, payabak idiay barangay hall, ta agsasaritada kadagiti nakautanganna. Ala, bay-am, ta bagbagaanminto. Dakami ket a kukumarena ti denggenna. Dika agnernerbios a sumango kadagiti nakautangam a. Ay, no ngay pagtitinnulongandak, Maray. Addaak met. Adda met ni Kapitan. Saandaka a baybay-an. Ay, agyamanak, Maray. Kunak la ketdin no baybay-andak. Ay, masapul a sumangoka tapno agsasaritakayo. Tapno saan a makaunget dagiti nakautangam. Talaga a madanaganak, Maray. Ay. Isiguradom laeng a bayadam diay utangmo a. Dimo ilemmengan. Wen, Maray. Agurnongak iti pagbayadko. Ammok ti papanam, Mari Tuyang. Mapanka manen makiistoria kadagiti kukumarem. Dimo aya makita a nakakallugongak? Ni, ay wen, adda pay awitmo a panabas. Wen, Maray, Innak man agmula dita bangkagko. Nasken a makaurnongak iti pagbayadko kadagiti utangko. Ne, nagsayaaten dayta a plano, Mare. Nagsasaritakami kadagiti nakautangak. Isu nga agurnongak iti pagbayadko. Ay, wen a, ta saan nga agnanayon a mailemmengam dagiti utangmo. Wen, Mare, no adda agbirok kaniak, ibagam nga agur-urnongak iti pagbayadko, a. Wen, Mare. Sige, innak ngaruden tapno makaaduak iti imula a nateng. Kasta a, Nana Toyang, no nalaingka nga umutang, rumbeng laeng a nalaingka met nga agbayad iti utangmo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.